ya Bang ya. Makasih banyak ini udah Iya, datang. aduh. Ini pacar lu ini. Ya, Bu. Resep juga ya. Foto dulu aja nih. Ayo dong, foto lah, udah jelas. Kita ini, Bu. Tuh, dua, tiga. Udah. Sekali lagi, sekali lagi, sekali bebas, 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 bebas. Tuh, dua, tiga. Ya. Duduk, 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 duduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampun. Ini saya bini lo, pacar lo? Bisa deh, itu lihat aja. Bininya? Iya. Lu elah mantep mantep lu kagak ngundang gua, curang lu. Foto dulu deh. Ayo deh foto-foto yuk. Dua, tiga. Sekali lagi. Bebas, Ya. bebas, bebas, bebas. Bebas ya Bang ya. Satu, dua, tiga. Ya, duduk, duduk, duduk ya, duduk ya. Oke iya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, wede, adik-adian gemes ini. Selamat ya Bang. Selamat ya Bang. Foto dulu dong. Oh iya foto foto foto. Jarang-jarang foto mereka SMP. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, sekali lagi, sekali bebas, Gaya, bebas, gaya, gaya, bebas. Sekarang he. Dua, tiga. Dah, duduk, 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 duduk. Makasih ya. Baba lu kagak datang. Ntar ntar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, makasih udah datang, makasih. Ya Allah. Mabruk, mabruk. Kayak ulang tahun gua. Semangat buat dia. Iya, mantap, makasih. Ini maaf ya kita nggak ngasih amplop ini, orang kayak begini di hutan Oh, kita. masukin aja berapa kayak gua tahu uangan lu. Apa sih lu mabuk genjir apa ngapa? Foto dulu nih. Duduk, foto dulu, foto dulu, foto dulu, foto dulu dah. Satu, dua, tiga. Wih, sekali lagi, bebas, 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 bebas. Batik lu kayaknya baru ini kong baunya beda. Minjem, minjem, minjem. Minjem. Gaya, gaya. Dua, tiga. Mantap, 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 mantap. Duduk, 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 duduk. Duduk. Makan dulu lah. Makan dulu. Baru duduk. Namanya orang kondangan ya mau makan bang, kita ini lapar dari rumah. Nggak ada makan makanan. Kagak ada prasmanan. Nah, kagak ada. Hanya lu kong, hanya lu kong. Tenda juga kagak ini. Nggak usah, emang begini acaranya outdoor. Hah? Sini duduk dulu, duduk, duduk, duduk sini duduk. Kagak beres. Makan ini. Kagak beres ini, kagak beres kalau tanya dulu, Bang. Weh, lu udah makan? Kagak ada yang makan. Sia-sia. Lah ininya mana? Apanya? Ini yang biasa di sini puan-puan. Ngantennya? Iya. Nganten perempuannya ya di rumah virtual gue ini acaranya. Berarti gua ngamplopinnya virtual. Ya, janganlah, amplop masukin aja udah ke kotak. Nggak bisa, nggak bisa. Oh. Ah, jangan, woy. Jangan, tak dulu. Kira jelas sekali. Kagak jelas ini acaranya. Ya. Makan di kebun. Payah. Aduh, gagal kawin lagi gua dah. Hah, udah nyewa-nyewa bangku ini gua mau kebun. Hah, udah amat dah. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Kayak gitu dulu ya.